teuh ureuëng geutulak seumbahyang lé Allah. Ha, tacik lom nyoe. Meungeucik ulang. Nyang kali lôn tuan peugah, insya Allah tasambong malam nyoe na lom, ha. Wa imra'atun zaujuha sakitun laha. Ureuëng inong nyang hana gét ngon lakoe. Basa ma'ruf, ureuëng inong durhaka keu lakoe nyang hana geutueng seumbahyang. Bèk lé neuwoe deungoe ilée. Neujak mita han tem, tetapi pih han tem deungoe. Ureuëng inong durhaka ngon lakoe. Kiban durhaka bahasa agama. Bak watée geutunangan jameun lé sidroe ureuëng agam, geukheun ka jeuet, ya, muphom ka geutem, nyang kalimat jih ka lôn tem, nyan makna jih tatem seutuju keu lakoe ubena peukara nyang hana meunentang ngon ajaran agama tanyoe nyang wajéb patéh. Miseue tapeugah, sidroe lakoe geuduek idéh di krueng simpo, sarah sirong, geupula kacang kuneng idéh. Seumeuntara ureuëng inong hinoe di Keucamatan Peusangan. Nyan, geukheun lé lakoe geuh. Ha. Nyang peugah nan ureuëng inong, peugah bak aneuk miet rumoh. Ha, basa jinoe peugah, "Dek, ya, ilôn deh han jeuet lôn mita raseuki na mantong, hana kutoh ilôn. Inoe beucarông tameukat, beuleu péng. Ilôn meunyoe inoe ka keumah kutoh. Keu nyan deh baroe lôn. Insya Allah hana bungong-bungong putéh deh, pula teuk-teuk makmu leubeh lipong. Nyang meunan lôn peugah gata tawoe teupin mané salah sirong deh." Nyan bahasa keuluwarga. Peue kheun, "Ya, ilôn hai, ilôn lai di lauteun beu, ilôn neuwoe judroe neuh, ilôn bah inoe lôn keudeh." Nyan bahasa nyan mengajak suami isteri kepada tempat suami, han geusetuju, han geuikot, nyan ureuëng inong nyan durhaka. Geuteutapkan inong durhaka, bèk ilée tapeugah hal-hal nyang laén. Nyan nyang paleng ubit. Nyan geukira seuluruh lé masyarakat. Sehingga hana geubatasi, hana geuantisipasi, hana geubri penyuluhan oleh orang tua kedua belah pihak daripada lakoe dan peurumoh. Itu satu. Padahai kali geubeutôi ngon aden ulôn. Nyan. Teumasok lom inong durhaka, geulakée geuhnyan bak lakoe neutaleuek keudeh lôn. Deungon hana saboh seubab nyang membolehkan meunurot syarak. Pulan, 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 neubeuh keudeh lôn. Teulah pat tem jameun droeneuh. Nyan bahasa nyan durhaka. Ureuëng inong teumasong, lheueh geubi barang gapoh keu lakoe geutasong. Nyan pun ureuëng inong-ureuëng inong nyang geutulak seumbahyang limong watée dan puasa. Dalam pih hana lam kawan nyang ka trok keunoe, insya Allah, ureuëng inong salihah. Lôn peugah pih salihah nyan, kana kaitan haba nyoe. Inong salihah, inong nyang geucok untông bak lakoe geuh. Keuntungan nyang paleng rayeuk nyang geuteumé lé sidroe inong salihah bak lakoe. Jameun lôn peugah saboh peuristiwa jameun na sidroe ureuëng inong meuileumé lagi kaya seumacam Tuan Khadijah. Jameun. Geulakée lé sidroe ureuëng agam nyang malem kaya, han geutueng. Kareuna geupike hana keumeunangan. Jileceh oleh seubaya gobnyan di gampông. Dudoe geumeukawen ngon ureuëng koh kayée, ureuëng agam itam beurbadan kekar. Keureuja geuhnyan talo 2 mete kapak satu. Nyan ureueng agam nyan hana geusôk silop. Ah, malu di gampông. Geutem meukawen, jileceh lé inong-inong laén nyang udeb gaul kren basa jinoe. Geuundang mandum geuhôi awaknyan, geubi iéleumé, gaya udeb nyang agamis. Lôn teupeu mandum beurita gata nyoe tapeugét lôn, tapeugah lôn ka jalur salah lôn tempuh. Meunoe, ya, geupeunoe. Adapun lôn tulak lamaran ureueng kaya nyang além, ilôn hana keumeunangan, bila lôn tem hana keumeunangan. Nyoe sidroe ureueng gampông nyang gasien, peukeurjaan jih sangat reundah, gobnyan non formal. Pakon lôn tueng dua keuntungan. Itu nyang salah. Nyang geubuka proyek akhirat. Nyang mengalahkan laki-laki yang hebat, nyang barangkali ureueng agam jinoe kan, kan konglomerat. Tapi bisa dikalahkan oleh perempuan yang kuat imannya. Peue kheun? Pertama, keuntungan lôn nyan lakoe lôn miskin. Tiep uroe lôn teumé keumeunangan lôn seudeukahkan keupada suami lôn. Nyang pertama. Nyan keuh sehingga muncul huköm dalam syarak, andai kata na ureueng inong kaya trok jakeuet, lakoe gasien, jeuet geuboh jakeuet keu lakoe, dua boh phala, phala zakeuet dan phala tapeurayeuk lakoe. Ni baik pajoh lé gob, kan lakoe droe pajoh. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, lôn peugah bak gata adoe-adoe lôn. Keumeunangan keudua nyang rayeuk lôn teumé tiep-tiep uroe bak Allah, lôn peurunoe gobnyan, lôn mat bak jaroe, meunoe neuseumbayang, meunoe teugeubri ka jeuet keu lakoe lôn. Lôn peutimang babah meunoe keuh bèk teuk udeb én bak ujong. Udeb én nyoe peurunoe lôn tuan jameun meunoe nyan laén, laén baca Quran. Bri beudôh bak ujong. Nyan ka jeuet piôh. Ha, mandum tanyoe. Meunoe meuntri jih. Peue dah kheun? Miseue-miseue bak padang. Waladdallin. Ha. Nyan ka jeuet piôh, buah kata nyan tu. Ya, jadi ka jeuet leumah bèk meunan. Geupeurunoe jeuet geumat ka jeuet keu lakoe. Jadi dua keumeunangan lôn bak lakoe lôn nyoe, nyang peutama lakoe duniawi sudah lôn meurasa suami, keumeunangan agama dua. Apa sih salahnya lôn tulak lamaran jih lôn cok nyoe? Taeu. Nyan ureueng berpikir akhirat. Ka nyan inong saleh hana tapeugah panyang, kana watèe pih ubit. Nyan keuh, bila na di sekitar rumoh tanyoe tasayangkan jeuet neupeuthèe, kalaulah kon ngon bahasa resmi, SMS mantong. Memang kudeungoe saboh bunoe beurata, bèk lé nyang kamoe geuh keudéh lakoe. Lakoe keuh nyang ganggu. Jameun yoh mantong Nabi, sidroe ureueng inong ya tanyong, ka na lamaran gob. "Ya Rasul, lôn tuan teumanyong bacut, peue na nyan?" "Hai lôn tuan, na ureueng nyang lakèe meukawen." "Pakon man?" "Lôn tuan keunan tanyong, bila tanyoe ka jeuet keu peurumoh gob, pakiban keuwajiban nyang Tuhan peuduek ateueh ulèe tanyoe, ka na nyan lakoe teuh kiban?" Meunyoe cocok teuk, lôn tuan teurimong gobnyan lamaran, meunyoe han ka keuh lôn tuan lakèe meu'ah. Nyan geuatée nyang resmi mangat mantong lé Rasulullah. Nyan memang hebat. Persoalan gata rayeuk nyang sedikit sekali trok ureueng bak lôn, kata Nabi. Nyan peugah Nabi, andai kata gata cinta dan gaséh suami, miseue suami gata uroe nyoe neubi saboh bala lé Tuhan, peunyakét luka tuboh ka meulanoh, ka meudarah miseue, hana tasampôh ngon gapeue, hana sampôh ngon busa nyang empuk, tapi talieh ngon lidah. Talieh. Nyan gohlom gata tabalah jasa suami. Ya Rasulullah, meunyoe lagèe nyan lôn tuan ka keuh udeb meubujang, wahai Rasul. Andai kata na, daleh pih hana. Nyan ban tidak suami. Ar-rijalu, Allah mengangkat, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Manyang dan rayeuk tingkat ureuëng agam, jiôh geupeumeukleh, jiôh geupeumiyueb ureuëng inong. Nyan bukan artinya Allah tidak adil, justru maha adilnya Tuhan mengatakan leubeh ureuëng agam ureuëng inong. Keubukti ureuëng inong hana beujeuet Jumat, hana beujeuet jak muprang. Hana beujeuet. Karena na sisi laén nyang leubeh banyak keumeunangan ureuëng inong, geumeugah-gah ngon lakoe. Geupeubuet peurintah Tuhan, geumeugah ngon lakoe, kaseb nyan gobnyan syeuruga. Kaseb. Na payah urusan laén. Nyan meunan, bah tapeugah bacut, karena jareueng ureuëng peugah. Bak jinoe ka peugah, tanyoe lé peugah haba nyang keren-keren. Brah saklar rumah tangga sedikit orang bicarakan. Padahai nan segalanya. Kemenangan, keberhasilan ureuëng agam sukses dunia akhirat karena perempuannya salihah. Tajak leupie ulée, tawoe leupie ulée. Segalanya ada. Meunyoe inong tayue agama. Maka geucintai Nabi na umat lôn meukawen, kana jieu rupa cidah. Hana jeuet agama beu-17 goe, nyang penting rupa. Untuk tujuan ba-ba sagai. Ha, peuduek di Honda, peutamong lam moto, tôp kaca, tek, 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 pak, pai teuntram di silop phôi lé. Silop tinggi, hebat, bah. Jikeuni, keulingan dia. Aduh, beres. Geutanyoe merasa terhibur. Tu baba, mantap beudeueng si kopi nan dikeue keng kafe. Beres lagak peurumoh. Padahai meukeuluwa hana jih. Hana peureulée nyan, nyang penting rupa ceudah. Itu ada. Na umat lôn nyan sangai lam utak ai. Hana laén ibeudôh meukawen. Nyata nak cit peue hasé deuk. Keudua umat lôn meukawen kana atra. Rupa itam, ya, meunan raut wajah jorok. Alhamdulillah, nyang penting kaya. Jadi kaya sagai lam beunak jih beuitimé. Nyang keulhée umat lôn meukawen kareuna bansa, aneuëk ureuëng kelas tinggi, aneuëk ureuëng rayeuk-rayeuk, hana rupa, hana hareuta, kon nyan boleh até geuba seupoh aneuëk ikheun, aneuëk awak rayeuk. Nyang teurakhir, ureuëng umat lôn ka ipiléh nyang agama. Hinan kheueh geutitik brat Rasul, "Fazfar bizatiddin," takeueng lé gata beuh inong nyang agama. Taribat yadak akan makmu hidupmu. Seulai ada, na atra hinan bak inong agama, na rupa, yang penting ada kenyamanan ketika menyebut Allah. Sami Allah liman. Hana teurusi até. Tawoe rumoh hana até tanyoe hana teurusi, teuntram. Ketika tajak beurangkat keu dinas, teuntram. Ketika tum na aneuk tinggai, bak imeum ratib, sira itibuk kuah. Sira itibuk kuah nyang magun peurumoh teuh. Sallallahu ala Muhammad. Itiru lé aneuk. Ipingkui aneuk pakon. Karena iman nyang sering ipingkui di dalam sembahyang di rumoh. Ha, maka sukses aneuk manyak dari bayi sampai dewasa jih geutitik beratkan bak inong nyang meuagama. Kenapa harus itu? Sebab ASI yang ada di mamak jih barakah, keupajoh halal, keupakai halal, keujeuet halal akan bergerak ke tubuh si bayi. Itulah keberkahan akad nikah. Nyan, hana geutam Nabi tanyoe kawin piléh rupa, hana geutam. Tapi geucerita, andai kata ada umatku kawin jih kana rupa, Allah mengharamkan rupanya. Artinya, jauh dalam pikirannya, geupikir gobnyan bahagia kana rupa, rupanya meutamah rumit kehidupannya. Han geubi nyan makna geupeuhareuem, geupeukaso lé Tuhan. Hana nyaman dayah walaupun inong ditari. Bèk lé lôn peugah inong, aneuk miet tari lé ureueng geusu, bèk lé ureueng. Ketika inong dia bergerak ke kawan-kawan orang-orang yang dia berdinas, imayang ngon agam gob. Desya keunoe. Imeulah sangkot titik ngon agam gob. Desya keunoe. Ho dan nyan. Nyang gohlom na ureueng peugah. Ha, barô ngon geudepu. Ilôn data sép nyan di kupeugah haba nyan. Ya. Peue nyang meunan lôn tuan ulang teuk, bèk ilèe ureueng, mi ong meunyoe tari cukôp le ureueng cukéh, pulom ureueng bèk mangat. Ureueng agam lôn tuan tanyoe meudum asèe. Ureueng inong bangké, pat asèe hana reungeut bangké, pat bangké jiplueng até jilie lé asèe. Pat. Man beda jih ladôm asèe meuranté. Ladôm asèe hana ranté, nyan beda lah. Itu nyang keudua, ureueng inong hana geumeugaga ngon lakoe, nyan teumasok geuseumbahyang. Ya, geuseumbahyang lah. Tapi geutulak lé Allah. Nyan hadirin nyang berbahagia, mudah-mudahan nyang tapeugah nyoe beuneubi lé Po keu ulôn tuan, keu droen mandum beutôi-beutôi beumasok keu hati, menjadi peuingat untuk selamanya. Kalaupun hana meutamah amal, bisa kita jauhkan larangan-larangan yang menghambat dekat tanyoe ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan nyang pertama. Ya, nanti kita sambung malam lain. Nyan bèk beungèh-beungèh ni, peugah meunan, bèk neupiké nyan ka lheueh geunggero ni. Tabaca teks. Beu teuk na deungon lôn. Saboh uroe, Tuan Fatimah geuwoe bak Rasulullah. Ie mata ka tijôh-tijôh. Nabi geuduek di rumoh. Ya, geujak peugah lé Tuan Fatimah, "Ya Rasulullah, lôn tuan na bacut teuseulib tutoe ngon ayah si Hasan." Maksud ngon Saidina Ali, kiban ceurita jih, meunoe bak duek-duek pajoh bu dak basa tanyoe, beurgurau-gurau lôn tuan ngon Ali. Jadi lam gurau-gurau nyan, ya Rasulullah, bacut iteubiet nari nyang kira-kira di luwa kontrol sehingga agak masam muka Ali, ya Rasulullah. Lôn tuan bergetar badan teumakot. Kemudian lôn bujuk Ali, lôn bujuk, lôn bujuk Ali. Lôn lakée meu'ah. Pada kali yang terakhir, baru Ali memberi senyum keu lôn tuan, wa Rasul. Nyoe keuh langkah lôn, apakah sudah memadai? Nyan ka amphon desya lôn, ya Rasulullah, dengan ka senyum Ali keu lôn tuan? Nyan, geutanyong bak tuan, mangat mata Nabi mantong nyan. Peue kheun Rasulullah? Nyak mah dak basa tanyoe. Nyoe peugah ngon basa droe mantong, ngon peugah basa Rasul. Nyak mah, ha, lôn peugah bak gata na nyak mah, andai kata gata meuninggai sigohlom Ali seunyum keu gata, neuk miseue Allah meuninggai gata, ilôn han lôn seumbahyang jeunazah gata. Patéh teuh. Brat. Ya, bèk cilet-cilet. Ya, kan? Selanjutnya pada hari lain, watèe jak Nabi lat bat lakèe sujud, euntan-euntan sujud keu Nabi. Ketika Nabi geupiôh inan, geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, kamoe merasa terpukul sekali ini, sebab binatang mantong sujud keu droen, pakon han kamoe sujud keu droen, ya Rasul? Malèe kamoe, terpukul kamoe binatang dihormat sujud droen, ya Rasulullah. Dan meudeh nyang pantas, kamoe-kamoe nyang sujud keu droen." Hu, dak watèe nyoe kheun Nabi. Hu. Hana sujud ureueng keu ureueng. Dari ureueng keu ureueng, hana sujud nyan. Andai kata na, kata Rasulullah, lôn peurintahkan ureueng inong ketika woe lakoe sujud bak ujong gaki, andai kata na. Tapi hana. Itulah sekelumit berita rumah tangga. Perhatikan baik-baik dan simpan, kita cermati hari ke hari, mudah menjadi pengingat dan bisa menampung kehidupan rumah tangga kita akan berbahagia di akhirat itu nanti. Ka sidroe. Ka habéh paket nyan. Ha, katanya tapeugah nyang teungoh berkembang BOT. Nyang keudua, geutulak lom ibadat sembahyang pemimpin zalim. Rajulun ya'ummu qauman wa hum lahu karihun. Pemimpin geureupah jabatan, ureueng benci keu jih, ireupah jabatan. Nyan. Ha, gitu ya pada. Kemudian ketika dia sampai di situ, hana keadilan. Ya, banyak geutulak ibadat Allah. Tapeugah hati kiban meuadé, peumimpin tapeugah meuadé, mudah-mudahan beujeuet ileumèe Nabi Allah. Geutanyoe mandum tambah ibadat, tambah meunoe akhirat, taduek taiktikaf di Baitullah, rumah Allah. Beulagée nyang sabe neubri keukuatan dan keusungguhan keupada nyoe sehingga hari-hari yang akan datang. Kiban meuadé, jameun nyoe mantong Saidina Umar. Saidina Umar watée lheueh Isya nyan geubuka buku geubaca masalah tata nanggroe. Nyan peugah hadis. Teungoh baca-baca, baca-baca iwoe ni, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, ayah na peureulée lôn göt." "Peue nyak peureulée gata, peue bah nanggroe, peue bah rumoh tangga?" "Kon nyak bah rumoh tangga." Geupeuleuen panyöt. Ha, ni, pat tacok. Keupeue peuleuen panyöt? Bék habéh meunyeuk péng nanggroe peugah haba keuluwarga. Ya, uroe nyoe pakék moto dinas, peuhabéh bungong ban, péng nanggroe mantong jak bak pesta-pesta nyang kon kaitan jih ngon negara. Nyan trok keunan geutanyoe di Allah bak uroe pesta. Nyan bék beungéh nyan tapeugah ata-ata real mantong, teuma bak tapeugah hi keujam bacut. Sabab memang gata hana gét rhom meunan teuh kan, kon tasaja nyan. Lagée nyoe poh jamok na keu rhom beungéh bacut bak kai keu geutai teuh. Nyan, kalau nyan meunyoe panyang lôn peugah, woe ka hana gét teuh gasek nyan mantong. Oh, nan mantong ka muphom teuh nyan. Sabab tanyoe ka reu-reu. Hanjeuet. Geupeuleuen panyöt nanggroe teuh, geupeu bék habéh meunyeuk tapeugah haba keupeuntengan droe, geupeu habéh meunyeuk ata nanggroe. Bék lé laén. Nyan nyang paleng ubit tapeugah. Nyan nyang rayeuk-rayeuk neupike ju. Ya, bék, bék nyan. Lakée bak Allah. Maka droe-droe meunyoe hai nyang keu nyan neupatéh lôn dua keudeh cara bangai. Surot keudeh, surot, surot peumeurak. Gét ahli bata. Susah inoe, mangat ideh. Mangat inoe, susah ideh. Ideh sabe, inoe siat. Nah, nyan meunyoe cocok, meunyoe peungalaman-peungalaman jameun, meunyoe kheun bahasa awak nyoe ortodok that nyoe. Tapi hom lah, coba cit tajeuet pisang reubôh kadang na ureuëng pajoh. Nyang pisang reubôh sapeue hana boh jih. Reubôh bak keunan taneuh. Ya, kemudian sudut manajemen gobnyan dalam bergerak, ijak kontrol masyarakat kampung di perkampungan. Kendaraan watée nyan karena zaman purba nyan, peue takheun keulidé geuh. Keulidé meunyoe tuan kira beulaku bahasa jinoe kan, ukuran Avanza 2015 lah. Ya, keulidé nyan ukuran jih. Meunyoe kuda nyan ka Fortuner. Nyan jinoe. Ya, jeuet, jeuet. Memang nyang paling tu keuneuk buka keuh. Kiban cara, itu kan pakai ajudan. Nyoe tapeugah ata jinoe ilée. Ata jinoe itu nyang kana teucrek dan ureuëng buka pintoe kana. Lah hana ureuëng tulak aki lam moto nyang gohlom na. Taden ureuëng peugah pintoe rot kana, nyang ureuëng langsé moto puta kabeh, jak survei lé. Singoh jak survei jalan lé, kana geuit, tajak deungon tu pakiban mong deh. Di Umar kiban? Miseue Umar geujak ini matang pusat kantô Umar, geuneuk jak meuseujid keudeh Bukét Sudan. Na geudeungoe inan na gumpa ka reuloh rumoh ureuëng. Geujak ju. Geuhu lé lamiet pambatu. Oh, trok keunan lé prak geutreun. Geutreun Umar ateueh keulidé geukheun, "Ka ék kah?" geukheun. Kok-kok ilom nyang jai. Hai, keupeue teuma namanya status beda, tapi tuleueng jih kuweuet kan saban ngon tanyoe cit. Itulah imannya. Rasa grah di kan sama status beda jih. Karena terpanggil Umar lam até geutingat geuh sang-sang na Tuhan geukeutuek até Umar. Kah hamba Allah. Berani benar kamu, hambaku kamu jadikan ke hambamu? Siapa anda? Tingat geuh. Keupeue lôn mantong hamba Allah, kujak peuhamba hamba Allah keu hamba lôn, prak geutreun. Ék kah keuhu. Ya, ni gob ibloe akhirat. Itu nyoe boh akhirat. Igob dibangun akhirat karena kesempatan hanya sekali. Dibangun akhirat buet maju. Dan nyoe hana pu jeuet meuteumé donya walaupun hana tapakèk, adak reuloh akhirat jih dan nyan ban pola udép. Nyang keuban jiôh dan nyoe agama uroe nyoe. Ha, keumbali teuk, nyoe meunan ka tapeugah tanyoe dua boh ureuëng, yaitu peumimpin nyang curang nyan geutulak amal ibadah. Nyang kalau nyan dihargai padum. La yaumun min walin adilin khairun min arba'ina ibadatan arba'ina sanah. Jadi siuroe geulola lé peumimpin nyang adil, yang terserap kemenangan kepada semua pihak. Nyan 40 thon tarukuk, 40 thon tapuasa tiep uroe, seumayang malam, gobnyan seb siuroe keureuja luar biasa. Dahsyat that geubri pahala lé Allah. Karena kalian terserap kepada lapisan semua insan dalam puasa gobnyan. Beu deuh dah beurah. Nyoe dalam wilayah Kabupaten Bireuen miseue. Nyoe beurah dalam kitab nyoe. Bèk na arti lam buku. Ibi saka lé masyarakat Bireuen keu hareuem, hakim. Hareuem huköm jih. Jicok saka, nyang geujak keudroe, peudaba ié nyang jieb-jieb. Karena wilayahnya, ibi lewat keurugok jeuet, di luwa. Karena ié kan ada berkaitan dengan hukum tung dai nanti kena. Tinggal kita pun, na ibi kupi saboh, mi pansi dua ni kalah. Kalau ureueng nyoe bukan ureueng takwa meutabeu. Mudah-mudahan keu lôn tuan dan geutanyoe mandum beuneupeuteumeung lam batén lé Allah. Ikot siblah that donya, pun di akhirat. Miseue tanyoe na taputang péng keu sidroe ureueng. Nyoe ureueng, nyoe pola ureueng ka tanyoe. Pura-pura basa jinoe putang péng keu gob 10 juta. Wajéb, wajéb. Neubantu lôn tuan. Bu bantu. Neubi péng 10 juta tan. Pajan geupulang bèk trép. Hai, wah buleuen paleng trép. Cok. Nyan saboh uroe, ijih jak seumeujid. Ikan nyan cit seumayang cit, teubiet bak lorong rumah. Neuék ju keunoe ureueng. Ya, ateueh honda sinyan, ateueh honda mutang, han geuék. Ijih pih kana meuingat, alah bah tabeh kali tamutang péng nyan, tapi honda ngaji. Trok keunan peurintah jih. Di ureueng nyoe han geuék. Pakon? Takot geutanyong Tuhan até nyan, maka putang pula ka ék honda jih. Nyan, ban. Trok keunan nilai akhirat. Walaupun hana musliman, tapi trok keunan jangkauan imannya. Nah, han geuék. Ipeuék nyan kan hana buet lé ngon utang bak terpikir, terpikir. Nyoe peutaba, nyoe sabab na utang jih, mungkin akan menjadi itu. Ajak lé hana bu. Ya. Atau meunoe sebaliknya, tengok wai bilang, "Hai, gadai lé, gadai lé. Numpang lôn that kuwoe rumoh." Ipike jih han dapeuék, ka lheueh tamutang bak nyan, ka lheueh tangen sakét di ôt. Bukan ék jong jih. Nyan trok keunan han geulakée ék, geutem woe ngon tapak. Ya, igoe bak bela akhirat kan. Ya, jadi, jeuet udah ngon pola udép tanyoe, pas jiôh nunggu. Jeuet udah cit. Lagée ngon tanyoe. Nyan ban gaya udép ureueng-ureueng jameun, uroe nyoe hana lé teuteumé ureueng meunan. Basa gasa tapeugah lé meunoe, basa gasa jih ka geutôp produk nyan lé Allah, hana lé geubi. Lagée Jepang ka itôp produk Super John, kon han jeuet lé ka itôp, hai peugah lé. Jadi, hon tajak ke mana kita bergerak, hana teumé lé ureueng lagée nyan. Hanya tinggai lam tulisan mantong, seubatas peugah-peugah sagai. Nya, bi tapeugah cit pakon bari, kana beunar. Kana beunar tu kan, meunoe han tateumé lé peungan, han teupeu beurita meunoe han tateumé lé peungan, kana ureueng peue tapeugah ikée bi meunan. Ya, beudôh sibri, ayo ka peugah ikée bi lagée nyan. Sehingga mandum-mandum ikée lagée nyan ka gadôh meunan, maka leubeh lumpang tapeugah haba, bék hinan taduek. Nya, mandum ureueng. Gée miseue jinoe bah rumoh tangga. Kée han kujeuet peugah bak gée, peugah bak mina, bak peurumoh kée pih lagée nyan. Keu nurut jih, kée ka hana peugah lé. Mandum hari ka gadoh, ban céh aneuk manyak jinoe hana lé beutôi kana tapeugah talé, tapeukeurjai lapangan talé, gadoh. Nyan ban cara gadoh agama. Maka ada api pahit tetap kita bincangkan, karena nyan memang pesan Rasulullah. Kembali dit, dua boh ilée tanyoe nyang hana teuntèe ibadat, mantong tinggai insya Allah meunan ulôn tuan, talanjut Rabu keu. Ha, jadi tanyoe tapeugah, taulang biôh, ureueng inong nyang hana geutem patéh lakoe pimpinan agama tapeugah kon nyang seubatas agama hana geupatéh, nyan tulah ibadat. Peumimpin-peumimpin nyang hana geutem peutimang umat lagée Nabi peutimang nyan pih geutulah ibadat ka habéh. Lôn tuan ulang paket gairah. Nya, likot ata lé peugah ureueng nyan kadang na tuwoe-tuwoe. Na umat Nabi muka di akhirat beudôh kubu lagée bintang meukilat. Tanyong malaikat, "Apa sih amal anda di dunia?" "Oh, peue amai gata lôn na?" "Ih, kamoe meutueng uduk watée ka abéh geubang." Ka abéh geubang, la ilaha illallah. Allahumma rabb hadza. Ka abéh doa-doa nyan. Nyan bék na tanyoe lanjak seumayang nyoe, ya hana kheun doa nyoe. Bèk na lé miseue na sidroe takira ureueng gohlom jeuet nyan. Nyoe bèk tacok surat gohlom jeuet. Cok surat ka jeuet. Dang-dang jeuet, ka keumeunai lé beuna kheun, le that ceumah, doa nyan. Ka lheueh nyan baru tueng seumayang kamoe. Oh, berarti nyan saboh titik, ureueng tueng seumayang ka lheueh geubang, balasan Tuhan di akhirat, muka ubit that sinar, ubit bintang sagai. Ya, entah tanyoe, entah siapalah, pakriban kita baca di layar ini. Nyoe taeu layar uroe nyoe, layar yang berkembang ketika dia bergerak ke salat jamaah. Ka saboh. Keudua, na muka geuh nyan cuaca lagèe buleuen purnama. Ya, dai malaikat, "Hai peue amai gata meucuaca wajah teuh?" "Oh, kamoe awai kamoe udhu ngon ureueng azan, awai kamoe udhu. Jadi awai kamoe udhu ngon azan. Tiap kali nyan saboh paket amal. Sabe-sabe awai geuh nyan udhu ngon azan." Nyan muka lagèe buleuen. Na nyang leubeh hebat lagèe mata uroe. Hai, peue amai gata, i kamoe jiôh gohlom trok Bilal sudah iktikaf di masjid. Nyan, lôn tuan peugah contoh meunoe, contoh salah, tapi makna beutôi, contoh salah. Lagèe ureueng main bola nyan. Wasiet gohlom trok, iji ka u dalam sipatu ikat pemanasan ikheun. Pemanasan, sijeuem teuk teuma wasiet iji ka lheueh panas. Ban. Nyan salah buet salah. Itulah, kita masuk ke lapangan iktikaf, kegiatan ni apa? Pemanasan. Baca kulhu, pemanasan, solat dua rakaat, itu pemanasan. Dang-dang trok imam, kita pemanasan. Ya kan? Tapi hana lom na nyang tabuka situs. Hari ini kita buka situs itu. Pun nyang na tergugah kita. Ya, nyan buet salah. Ka jiikat sipatu, ideh rumoh ikat sipatu, ék lam mata nyan sipatu ka lheueh ikat, nyoe kaos-kaos tumpu ka beres. Tinggai tau deh pukah, tui tamong. Pok bola, pok ngebuk, macam dipeugét pemanasan nyan. Nanti ureueng nyoe trok masjid pun buet, subhanallah, baca Quran, sembahyang. Itulah kegiatan di lapangan. Oleh nyan jaga perkip, jaga perkip wasit. Trok keunoe tanyong ka azan. Keudeh imam, nyoe ka main kayu, kayu prip, sendai bola. Teuh, Allahu Akbar. Bak keu lé imam, sah beurapat, sah beuteupat, nyan ka sendai bola. Prip. Allah, nyan jaga bèk keunong kartu mirah, bèk keunong kartu kuning. Apa artinya? Kartu mirah awai tanyoe tikui ngon imum. Imum barô geucok can lakum dinukum wali, tanyoe ka tageue teuôt barô Allah nyan keunong kartu mirah. Kartu kunéng teuh. Nyoe ka meu'en nyoe. Kartu kunéng jih, sigoe teungku ngon imum, baca rayeuk-rayeuk abéh kaco gob. Nyan teubiet kartu kunéng. Pip. Nah, tendangan bebas ke orang lain. Ka keumah dia. Nyan jaga jih, ada rambu main. Nyan buet kaphé na ramoi. Begitu, pip. Tidak. Pip, ipeuet bendera lé ureueng dang i luwa lapangan. Luwa garéh. Nyan kheun alèh hakim garéh keu lé awak nyoe. Nyan jaga sehingga tanyoe meuteumé final. Nyan jaga kartu mirah tapeujeuôh dah tadi, kartu kunéng pih tapeusiblah, insya Allah. Tanyoe akan jibi piagam main. Ureueng nyang paléng ibi sipatu meuh, paling banyak pencetak gol tahun ini. Artinya ureueng nyang paléng le hadir masjid awai sabe geuh nyan ngon muazin. Cok muka jih lagèe cahya mata uroe. Ha, lagèe nyan mantong hadirin yang berbahagia, ulôn tuan pertama sekali manasik keu teungku-teungku mandum ibu bapak supaya tanyoe mangat semakin semangat membakar hati sehingga tanyoe singoh lusa merasa yakin Nabi Allah Taala keu trok keunoe ramé-ramé. Rabbana waffiqna, ya Allah, ya Tuhan kami, berilah kesungguhan dan kekuatan ke kami supaya kami bisa mentaati, mematuhi, mengibadat kepada-Mu, ya Allah. Amin. Geukheun lé ureueng. Nyan talakée bak Allah ramé-ramé deh. Biasa meunyoe ka tajak ramé, insya Allah. Bèk lé nyoe jih tapeugah ban tajak bak PU deh, bak. Di kamoe tanoh kawa. Masyarakat ka mengeluh. Aneuk miet teulantar hana peue baju, tanoh ka blah hana peue lé baju kamoe nam jauh blang. Bolehlah kalau itu. Pian tajak sidroe kalau tak ibi. Sidroe teuh data, hana data apa. Meunyoe droe meularat, trok ureueng keunoe balong. Nah, bah. Ibi i, bukan tangan nan preh, syai boleh. Itulah tamsilannya. Baca ramé mesti tadong banyak-banyak. Allahu Akbar. Allahumma rabbana waffiqna. Ya, meunan, kan? Jadi nyan keuban ramé-ramé talakée ngon ayu sembahyang hadap kiblat. Itulah neukeubuat. 'Oh nan mantong leubeh kureueng, billahi taufiq wal hidayah, seumaji ka leubeh daripada jatah watée, ka keuneuk peumeu'ah, tapi teupeue han sabab jih ka iktikaf. Nah, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.